Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Bormar insáni hókor hálotor uore UN nozoriyat de Bormar nozoriyar babote Bormar parliament furan membar U Shwe Maung hoóde janab Abdur Razake tozkara goríbou. Abdur Razak íba Budirongor búthor elakattí aksoriyot bút loi kamiyabi hásil gorí parliament membar edilla mikká búthor elaka yíanor nomainda. Ek hísafe sailé yar baade Rohingya ókkole bút di no fare de etolla Rohingyar nomainda hísafe aijjó kanuni mainya asé. Dec bideciyó janab Abdur Razakore aijjó parliament membar de Rohingyar nomainda ekzon hísafe kobul goré. Aijja tokrirot janab Abdur Razak camil óiye, age íbaye tozkara goríbou. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. United Nations Human Rights Councilor hás nomainda Miss Yanghee Lee 12 din foijjonto Bormar maze human rights or babote, Bormar luk kuañrir hálotor babote, hás gorí Rohingyare nainsafi goredde yíanor babote, UN loi, Bormar hókumot loi, ekkán yar bútore beci anboni, yían ki óiye de, keén óiye de, yían ekkán onoráre añí hoi diyum. United Nations Human Rights Councilor hás nomainda Miss Yanghee Lee Bormar maze 12 din foijjonto soforot ai Bormar luk kuañrir hálototte, hás gorí Rohingyar luk kuañrir hálot, Bormar governmente keéngori Rohingyare nainsafi gorer hoódde yíanor babote beggún tadarot gorí Julai macor 21 tarikor maze Rangunor maze uggúa train zaccíl goijjé, ére ekkán de asé íbaye statement niyalai. Statement yíanor maze ekkán de hás hotá ki asé buli hoilé, to Miss Yanghee Lee ye hoódde noiya governmentor under or maze íba añár tin lombor de asé sofor. Íbar maze añí ki lof faiyí en hoilé, hoódde agor furan governmente zendilla policy mahabiyuha loiyaré goijjé, noiya government íbaye policy íin be estemal gorí zar. Yíanor maze de asé añí beci perecan óiyi, añár beci mon hóraf ói giyói. I am disappointed hoiyaré word uggúa tún goijjé. Ar dháhottu yó Bormar hókumote hás gorí Naingando Attainbengke Yong Wunji Thanattú Miss Yanghee Lee statementor babote ódode Julai macor 21 tarikor maze ekkán statement niyalai. Yíanor maze yó Miss Yanghee Lee hotá hoiyé de yían golti hotá, sóiyi hotá no hoó. Añára Bormar maze asé de cetona ókkolore pressure gorí diyé, bout dikká mane akká akká muckilat ókkol asé. Ín beggúnore mane íbaye kessú no hoiyaré golti hotá hodún mane leikké, endilla hoiyaré perecani deháiye, yíanore mane kengua gorí de pongzen loiyaré ekkán de asé statement niyalai. Bormar parliamentor maze yó Miss Yanghee Lee r statementore kengua gorí de assú tuli becabeci MP ókkole sóini goijjé. Bormar Nainganjaye Wunji Thanattú aiyaré yó tará mane yíanore thok hen gorí lastor maze parliamentottú Miss Yanghee Lee r statementore kengua goijjé de yíanore TPU goijjé. Miss Yanghee Lee r statementore Bormar hókumoto kengua gorér, Bormar parliamentoto kengua gorér. To endilla kengua gorá foredde wajá ki, ki asé de, Miss Yanghee Lee ye ki hoiyé de, ki leikké de, yíanor babote añí ekkána gorí onoráre hoi diyum. Bormar noiya hókumoto agor furan militarir hókumotor endilla policy ókkol loi, mahabiyuha ókkol loi use gorí zar. En hoiyé de sirif hotá yíanor zoriya Bormar hókumote bordac gorí no fari, parliamentor maze asé de NLD r MP ókkole bordac gorí no fariyaré, de asé endilla kengua mukkol ói zaiyér buliyaré no yían lof faiyó. To ebela tule ehón hotá aiyér de Miss Yanghee Lee kalla en hoiyé, kiyór zoriya hoiyé hoóde yíanore study gorí sailé mui háñttan point faiyum de. Lombor point ki buli hoilé, United Nationor zibá niki fact finding mission asé, íbare Bormat gólibálla visa no dibou hoiyaré endilla leikké. Dui lombor point ki buli hoilé, Bormar hókumote Miss Yanghee Lee Bormar aibar agottú íbare ki hoór hoilé, hoóde tuñí Bormar maze ailé ကုလသမဂ္ဂ အချက်အလက် ရှာဖွေရေး အဖွဲ့ goríbou de ham ín no goríba buliyaré añárar Bormar hókumotore guarantee diya foribó hoiyaré guarantee maijjé. Tin lombor point ki buli hoilé, Miss Yanghee Lee hon hon zagar maze zaibou, yíanor babote hókumotottú ezazot diya foré. E ezazot ín dibálla buliyaré beci thaim loiyé, beci lamba thaim de asé loiyaré mane de asé ezazot diyé, dhang gorí de asé memyan sensen ezazot no de. Sair lombor, hoçé hoçé zaibo hoódde yían ezazot ó ebbare zaibar ek din agottú, baze ottór maze gónta agottú be fuam furu goijjé. Toi thaimor muckilat, ere zaibálla, pinsing goríbálla uddúa cómoi no fán, endilla óigiyoi. Endilla óile, dase mane, Miss Yanghee Lee zai no fare fán goré. Arekkán noiya zagar maze zaibálla yó, hoibálla yó, cómoi no fán dase goré. Toi endilla zai no faribó hoódde yíano wajá ki dar hoilé, hoódde lungjoiye, aiya, security problem, en hoiyére, mane wajá dahár, yíano report or maze lekké. Fañs lombor, zibá niki Mataya Teng loi sedde goijjé hoiyére, te Dendok duware bon gorí raikké Cem Cin or maze. Ítara loi zaiyére dol óibálla yó kuñju no goré. Lac foijjonto zati diyé, ítarare bon gorí raikké de ziyól yíanor maze zaibálla ezazot no de. Só lombor point ki buli hoilé, Busidongor ziyólor maze bon gorí raikké de Rohingya ókkol 2012 dóra cúru gorí 2016 Oktoboror mamela loiyóre zedún manúic bon gorí raikké, manúic íne taráre kiyólla bon goijjé de hoi no fare. Ítarare ukil dóri hákimor muúntu gilé ukil dóri aré nizottú hosúr nái hoóde yían hoi faribálla mouka yían no de. Yá baade aró gura gura masum bacca ókkolor dua ziyólor bútore lof faiyé hoiyére yíano report or maze detail lekké. Háñt lombor point ki buli hoilé, hoóde aññí zaiyum de zaga ókkolor maze ínore ezazot di baade yó, ínore hoóde aró kentak goré. Aññí zaiyére dol óiyum de manúic ínore yó hoóde Bormar hókumote change gorér, ítarare fothú marer, añár loi dol óibar agottú yó, dol ói baade yó, taráre dhakiyaré, mane, fusár ókkol lor, sual ókkol gorér, aró asé fise fise tará nok ken laik goríyaré, mane, zar. Ham ínore dase aññí lóuwa dase lekén gorí no farir. Ín dase lóuwa totally unacceptable hoiyaré, yían report or maze lekké. Toi añár buzonor maze ki aiccé buli hoilé, e uottú hoiyé de háñttan point ínor uore mutu goríyaré, Miss Yanghee Lee ekkán conclusion word diyé, yían ki buli hoilé, ín de agor military hókumote goittó de policy ókkol. NLD r hókumot óiye, noiya government óiye, democracy government óiye, ibáye de endilla gorér hoiyaré ekkán asé. Dhoóñr taajub óiyaré perecani deháiye, mane mon hóraf óiye, disappointed hoiyaré lekké de, e de asé accále inor zoriya. Toi aññí beggín sóiyi hotá hoiyé, háñsa háñsa hoiyé, pagedi ecene ammengore hoiyé de étalla, haçaga maze nun diyé fán óiye. Étalla buli Bormar hókumote de parliament e bordac gorí no fariyaré kengua gorédde. Bormar decór bútore luk kuáñre cúfom ókkol asé, hás gorí Rohingyar uore luk kuáñre cúfom gorédde ínore hattí hosúr asé, hosúr no di, aró hoói dahádde, ammente aré thók gorí dahádde, UN or kuzul loilé dua mane hoijja baza fán gorí, íbar hotáre kengua goríyaré yián ekkán dase Bormar tammai, Kabbá tammai maze NLD r hókumot ekkán dhoóñr boro golti gorí félaiye buliyaré mottú hoitó mone hoór. Toi endilla UN loi, hás gorí international community loi, Bormar government loiyaré thík tháik thui goríyaré endilla gilé Bormar hókumotor uore aró pressure beci. Ar dháhottu international community yó hók edde batiloré beci clear goríyaré dekí aibó. Eén óile añárar mamela hól goríballa aró noiya noiya torika ókkol báfiyaré account e fo goríballa asán óibo buliyaré dase mui buzá mazé. Mor hotáre duré maze céc gorómor. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.